Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi-ni diɣ ɣer-wen. Akka la tettwalim, xedmeɣ-d agaṭu-agi-ni s la crème, s caramel, genre pâtisserie, mais ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid s yiwet n tmellalt, s yiwet n tmellalt ad tessufɣem, yani c'est un délice, voilà. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim amek i t-id-xedmeɣ. Tanemmirt-nwen s tussda. Et voilà, ihi i la génoise-nni, ad nexdem la génoise isehlen yakk. Dagini ḥwaǧeɣ tamellalt, yiwet n tmellalt kan. Yiwet n tmellalt, tebɛet-iyi-d kan, c'est juste tebɛet-iyi-d. Dagini acu ara s-rnuɣ? Ad s-rnuɣ, walit-iyi-d, nnefṣ n lkas. Nekkini lkas-agini yettawi 200 grammes, 200 grammes i yettawi. Dagini ṣafi xedmeɣ-as 100 grammes. Voilà, dagi 100 grammes n sskeṛ. Voilà. Ad s-rnuɣ, isem-is l'arôme-agi-ni, lkaramel ara s-xedmeɣ. Voilà. Ay axir wagi caramel. Ad ken-weṣṣiɣ, ay axir wagi-ni n lkaramel, neɣ win n choco, akken tebɣam, parce que d choco. Bon, ihi akka, ad xedmeɣ akkagi, ad ssefsiɣ. Ad ssefsiɣ ciṭuḥ. Ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n lemleḥ kan, iwzin n lemleḥ kan. Voilà, atan yebda ifetti sskeṛ-nni. Voilà, yefsi sskeṛ-nni. Acu ara s-rnuɣ dagini? Ad s-rnuɣ ṛṛbeɛ n lkas-nni, ṛṛbeɛ n zzit. Voilà, zzit n sans goût. Ad tt-id-nexdem kan une recette kan simple kan. Voilà, ad ssefsiɣ akkagini. Voilà, dagini acu ara s-rnuɣ? Walit ar lkas-agini. Kif kif, toujours, s lkas-nni i ttqissiɣ, lkas n waman. Aman n ṛṛubini. D'accord? Ay. Hata. Walit, walit amek i d-itteffeɣ. Ma nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid i d-itteffeɣ. Yani, c'est une recette i xeddmeɣ yakan. Voilà. Hata. Tura twalim amek ara d-iffeɣ. Ihi, ad t-nerwi akkagini. Et voilà, yerwi akken iwata lḥal. Dagini acu ara xedmeɣ? Ad ṭṭfeɣ taɣenǧawt n lkakao. Taɣenǧawt n lkakao. Ad s-rnuɣ lkas. Walit-d, lkas, lkas-nni toujours s wacu ttqissiɣ n lfarina. Dagini, ad wen-d-précisiɣ, oui, ad wen-d-iniɣ belli lkas kan, mačči am la pâte nniḍen. La pâte nniḍen ad wen-iniɣ ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ. Semḥet-iyi kan ad tt-sɛeddiɣ akkagi, xedmet-tt di tṣeffayt, parce que hata, walit acu d-yesgurayen akk. Ilaq ad s-nessetbeɛ akka s ifettasen-nneɣ. Tesɛa tikebrucin irkelli. Voilà, yani lfarina-yagi-inu, non, ur tesɛi ara, mais lkakao-yagi yesɛa. Voilà, c'est juste. Voilà, ad s-t-id-kemmleɣ akka. Acu ara s-d-rnuɣ ar dagini? Ad s-d-rnuɣ yiwet tpakit n 10 grammes, 10 grammes i tettawi n la levure chimique, ula d tagini, ad tt-id-seyyaɣ kan, ad tt-id-sɛeddiɣ akka, parce que même tagini tesɛa tikebrucin, les grumeaux-nni. Voilà. Hata. Voilà. Ad mélangiɣ ihi kulci. Voilà. Voilà, semḥet-iyi kan. Voilà, ad sxelḍeɣ kullec. Voilà, walit-tt, ad wen-d-teffeɣ liquide, ur tettagadet ara, non. Twalam? Hata, aha, ad wen-id-teffeɣ liquide. Tura ad wen-d-awiɣ aplaṭu. Voilà, aplaṭu-yagini, tebɛet-iyi-d acḥal i yesɛa. Yesɛa 30 ɣef 24, 30 ɣef 24. Akka, ad nemsefham akkagini. Voilà, ha-t-an, walit-tt, ha-t-an. Walit tura lfarina-yagi-inu, amek txeddem. Walit amek i d-tejmeɛ. Ha-t-an, dagini xedmeɣ-as kan zzit. Xedmeɣ-as kan zzit. Zzit kan s wacu i t-dehneɣ. Dagini nniɣ-awen lkas-agi n lfarina, xedmet-tt ad yili bombé, bombé, bombé bien. Voilà, ad tt-smireɣ akka. Tebɛet-iyi-d kan dagini. Voilà, ad t-id-sneɣleɣ akka. Nniɣ-awen lkas ad yili bombé n lfarina. D'accord. Dagini lkakaw-agi sxedmeɣ d aẓidan, d aẓidan-nni i sxedmeɣ. Ay axir xedmet aẓidan-nni. Voilà, dagi nseyyi kan ad t-nawi akk akka. Voilà, walit-tt tura dagini, mi ara t-id-teṭṭfem akkagini, bac akken ad yexdem yerkulli, ad d-iffeɣ nnefs-nni n daxel. Ha, walit d'ailleurs amek i d-yettak yerkulli, ha. Walit-tt amek i d-yettqirr akk tiččufḍin-nni, yessufuɣ-itent-id akka. Voilà, nekkini je préfère ad tiɣzif ciṭuḥ la vidéo, ad wen-d-sfehmeɣ ayen ilaqen. Hata, voilà, dagi tura ceɛleɣ i lfur à 180, ad t-ǧǧeɣ ad d-yeww, le temps wagi ad t-rreɣ ad d-yeww, ad nexdem l'étape nniḍen. Et voilà, dagi ad nuɣal ar l'étape tis snat, ad nexdem la crème-nni. Dagi acu ḥwaǧeɣ? Sɛiɣ lkas n la poudre la chantilly, ad s-rnuɣ nnefs n lkas-nni n waman, nnefs kan. Ayɣer nnefs kan? Tili ad s-nexdem yakk yiwen, neɣ ma tebɣam d ayefki, l'essentiel kan ur yettili ara yeḥma, ad yili normal, yeɛni nekk ɛemreɣ-t-id si tbernint directement. Ad s-rnuɣ tagini. Voilà, le flan caramel ara s-rnuɣ. Voilà, ay ay ay. Ma txeddmeḍ akka di twaɣyin. Voilà, ihi ad t-id-saliɣ. Et voilà, walit amek i d-iffeɣ, walit amek yeṭṭef iman-is, ha. Walit, ha, yugi ad iṣubb. Voilà. Et voilà, walit amek i d-iffeɣ, hata, hata. La k-xeddmeɣ akkagi alma d ṣṣbeḥ, jamais ad d-yeɣli, parce que yeṭṭef bien iman-is. Ihi, diɣ wagini diɣ ad t-kkseɣ de côté. Dagini, après, acu ara nexdem? Ad neṭṭef lkas, lkas toujours, 200 grammes. Dagini d lkas-nni, dagi wagini, yettawi ṣafi dagini 200 grammes. Akka. Voilà, dagi ad t-rreɣ akka ɣef lgaz, ḥadret, ḥadret. Ahat, wacu ara s-txedmem kan, de temps en temps, ad s-nxeddem kan akka alamma yefsi, ḥadret anda i d-yettkaramilizi aṭas, aṭas. Yak, ad wen-d-yuɣal akkenni, la couleur-nni-ines foncée, c'est juste kan ad yili clair kan, ccɣel ad yefsi kan, ad yefsi kan, ilaq ad t-nettɛassa. Voilà, voilà, nwali ad t-neǧǧ akkagi, ad d-twalim amek. Twalam, walit amek i d-ifetti, aha. C'est juste kan akkagini kan, aha. Walit-d tura amek tga la couleur ara d-yefk. Akken i wen-nniɣ, nniɣ-awen ur t-ttaǧǧat ara ad yexdem. Bon, tura ad ddmeɣ taɣenǧawt, ad waliɣ. Voilà. Aha, atan yefsi-d. Dagi acu ara s-rnuɣ? Ad s-rnuɣ taɣenǧawt n la margarine. Taɣenǧawt n la margarine. Voilà. Et voilà, dagi acu ara s-rnuɣ? Ad s-rnuɣ snat tbewwaḍin-nni n le flan caramel. Voilà, ad s-rnuɣ kan akken. Aïe, aïe. Voilà, c'est normal. Voilà, voilà. Dagi sexsit-as i lgaz, ad nessexsi i lgaz tura, c'est bon. Ad nergu, ad nergu, ad nergu, alamma yefsi-yaɣ le flan-agi. Et voilà, dagini yewwa-d ugaṭu-nni, akkagi mi yeḥma akka, dagi ṭṭfeɣ-d lkas uyefki, ad s-xedmeɣ ciṭṭuḥ n la vanille-nni ar daxel, la vanille kan i s-rriɣ ar daxel. Voilà, acu ara xedmeɣ dagi? Ad ṭṭfeɣ tajenwitt. Voilà, ad pipiɣ akk akka. Voilà. Dagini, ad t-rwiɣ akka wagi, maɛlic xas wagi. Ahat, walit amek ara yettes. Voilà, normalement ad yawi akk afenǧal-agi. Xas ad t-yessew irkelli. Voilà. Voilà, ihi ad t-ǧǧeɣ de côté alamma ysemmeḍ. Voilà. Maɛlic, xas yexdem-awen-d akka, walit, yufrar-d uyefki-nni, walit amek i t-yettess. Ha, ciṭuḥ-agi tura, ad s-xeddmeɣ akkagini, tura ad t-yessew irkelli. Ur ttagadet ara yakk. Voilà, atan yeswa-t. Voilà. Ihi, ad t-ǧǧeɣ de côté. Wagi ad yismiḍ. La crème-nni d-suliɣ diɣen takit ad tismiḍ. Le caramel-agi ad yismiḍ. Hatan, walit amek i d-iffeɣ le caramel-nni. Hatan, ma nniɣ-awen yeffeɣ-d ama yackit, ama yackit, kullec yeffeɣ-d iwenneɛ. Ihi, Ad ten-ǧǧeɣ ad ismiḍen yerkulli, imir ad ten-nkemmel. Et voilà, dagini isemmeḍ. Acu ara s-xedmeɣ? Ad s-xedmeɣ la crème-agi, c'est juste kan ad kkseɣ kan ciṭiṭuḥ. Ad kkseɣ ciṭuḥ pour la décoration kan n sufella, yeɛni ma yehwa-yawen. Voilà, ad t-id-qeɛdeɣ akk akka. Ad syiɣ, ad t-id-qeɛdeɣ bien. Et voilà, dagini qeɛdeɣ-t yerkulli. Ad t-rreɣ s afrijidir, ad iqqim akken waḥed 2 swayeɛ. Deg-s lkaramel hna ad yismiḍ ciṭiṭuḥ, ad s-t-id-smareɣ. Voilà, dagini lkaramel-nni isemmeḍ, ḥadret, ǧǧet-t alamma isemmeḍ. Aql-i nniɣ-awen-id. Voilà, ad s-t-id-smareɣ akk akka. Ad syiɣ ad t-id-smareɣ yerkulli. Voilà, ad twalim amek ara t-id-qeɛdeɣ. Yeɛni yettaṭṭaf akka ciṭiṭuḥ afettus, mais ulac acu d-yettasen kan akkagi. Voilà, ad syiɣ ad t-id-awiɣ akk akka, ha. Voilà. Et voilà, walit ihi amek i d-iffeɣ. Voilà, dagi tura ad t-rreɣ s afrijidir. Ma tzemrem txedmem-t deg yiḍ, ad teǧǧem i uzekka-nni ṣṣbeḥ. Ma txedmem-t ṣṣbeḥ, ad teǧǧem i tmeddit. Li meqqar, meqqar, meqqar 3 swayeɛ-agini ula i tent-ikksen ara. Akka. Et voilà, walit amek i d-iffeɣ, mi yeṭṭef iman-is, ha-t-ah yeṭṭef iman-is. Ad syiɣ dagini, ad t-id-gezmeɣ akk akka. C'est juste kan, sim ad ngezzem, ad nettṣfaḍ akkagi, d'accord? Chaque fois mi ara negzem akka, voilà, ad nsaweḍ akka d akessar. Voilà, ha. Ad nseyyi kan chaque fois, ha-t-ah. Ad t-id-nxeddem akka. Ihi, ad t-id-gezmeɣ yerkulli. Win yebɣan ad t-igzem d aɣezzfan, win yebɣan akken i s-yehwa, akken i wen-yehwa ad t-tgezmem. Et voilà, walit amek i t-id-xedmeɣ. Dagini tura, ayen yernan la décoration, xedmet-tt akken i wen-yehwa. Voilà. Ad syiɣ kan akka i t-id-xedmeɣ, kan akka ciṭuḥ. Voilà. Yeɛni décorer-t akken i wen-yehwa. Et voilà, syiɣ kan ad t-id-xedmeɣ akkagi ciṭuḥ, sɛiɣ ciṭuḥ n caramel akkagi. Juste kan pour la décoration. Ha-t-ah. Et voilà, walit amek i d-iffeɣ. Yeffeɣ-d. Ça va, pas mal. Ad syiɣ kan ad kkseɣ yiwet. Et voilà, walit amek i d-teffeɣ. Ma nniɣ-awen-d d tawḥid, d tawḥid. Walit-tt. Sɛeddan-t akk warraw-iw. Dhiɣ-d illa wacu dhiɣ, ufiɣ-ten-id. Voilà. Ad syiɣ kan, ad wen-d-xedmeɣ akka ciṭuḥ, ad twalim. Walit, ah. Ma nniɣ-awen-d d tawḥid, d tawḥid. Ihi, wwḍeɣ-d ar taggara n la vidéo-yagi-ni, diɣen tagi ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agi-ni. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen mi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-yagi, ǧǧiɣ-ken di lehna. Ar timlilit, ma yebɣa uḥnin, fkiɣ-awen sser, ncallah. Tanemmirt-nwen.